Luke kapi kasang 12, tuizā 13 eina phokta 21 eina tangda. Luke kapi kasang 12, tuizā 13 eina phokta 21 eina tangda. Kashānga mangkhamawui chānjam. Yarui ngachaiwui eina mi akhana ali hānga, Ojā, ishāvāna haimi kahai shimlui chi ilila ngayarmi khavai ishāvāli kha hāngmilu. Kha Jishuna ali hānga, Mayara, nani khaniwui tungli bicharwo kala ngayarmi sākhavai ili khipāna kapangsang haikhala? Chieina athumli hānglui, Ning khariklu kala ning khangamarli ning ngasharlu kaja mikumo akhawui mirin hi awui lan tarākha khalei chili khalei maningmana. Ana chānjam akha hānga, kashānga akhawui luili heiung tarākha unga, kala akhalatta chukmachiya, iwui heiung hi kazip khavai apam maleithura, kathā ushi khala? Chieina akhalatta phaninga, ina hithāda sāra, ina iwui chum pheihailaga hakkhamei akha sākhuira, kala chili iwui mā kala thongthāngbing kazipra. Chiwui thili ina imanglāli hāngra, Manglā, nana shirakha, zingkum shirakha shichin khavai khamathā ot kachungkha chi kazipsang haira. Leiyālāk eina okthuilu, zālu, manglu, kala ringphālu. Kha Varena ali hānga, Mangkhamua, arui ngayā nawui manglā khuithui haora, chithākha ana kazip kahai lan saikora chi khipāwui ngasāra khala? Chitākam eina akhalattawui vang lan tarākha kazipsang hailaga Varewui miktāli makashāng mi chi chithāi da Jishuna hānga. Luke kapi kasang 12, tuizā 13 eina phokta 21 eina tangda. Ningshinara. Rimeikapta ithumwui ningkashi kala masot ithum Kasā Akhava Varivarali mise. Ringkhalui ngathorwui ringkaphā salām yarui saikorali hāngkachiphun eina ngasoda, ngathor hiwui paokaphā shākhi sāmi khavai khangazana ilila atam kala apam chikāmida khaleiya ithumwui yaokahoma ojāli iwui ningkashila miluishitdalei. Aja ngathor Bible text azar Sonimna mathālāk eina ngararik eina pāshokmihaira. Text hiwui athishurda Jishu Khristana yaruibingli tamchitheida leilaga, yarnaopa hina yarui ngachaiwui eina, Ojā, ishāmeili, ishāvāwui lan shim mikahai chi ilila khangayarmi khavai nana khangmilāklu sai da hāng kajina. Chieina Jishu Khristana yarnaopa chili yanglaga, Mayara, nashāmei naniwui marakli bichar sāmi khavai kala lan chi ngayarmi khavai ili khipāna kapangsang khala sai da Jishu Khristana hāng kajina. Ana yarnaopali chithāda hānghailaga yaruibing chili ana address sāluishitda, Ning kharitlu, kala khangamarli ning ngasharlu. Kaja mikumo akhawui mirin hi awui lan kachungkha kazip kahai chili khalei maningmana da hāng kajina. Kala mikumo akhawui mirin hi lan kachungkha kazip kahai chili khalei maningmana chili ngasunpai khavai ana arui chānjam kashānga mangkhamapawui chānjam hi hāng kajina. Kashāngapa hi heiung kachungkha unghaokida, a hi kali kazipsi khala da machuk kajina wa. Ana machuklaga, ara i hi rāda khalei zimiksho chili iwui chum hi pheitailaga hakmeida semkhuira. Kala imanglāli ringphālu, zālu, manglu da hāngra, ina ngarānsang kahai lan hi, kala heiung hi ringphālāk eina zāmang khavai imanglāli ina hāngra da ngarānsā kajina. Kha chithang ngayā Varivarana ali rālaga, He mangkhama, nawui manglā ina aja ngayā khuithuihaora da rāhāng kajina. Ithum hunkha Varivarali seihā sāsa. Kharing kathara ithumli Kasā Akhava Varivara, arui ngathor atam hitharan, nanaongarā ithum nawui khorumshim hili, nali masotmi khavai, nali khorum khavai, kala nawui kathara tui nganā khavai ithum rāzangngaira. Arui mangāli leida khalei atam hunkha hi ithum nawui kathara tui shākhi sāngarumga. Varivara, i zangzangda ithum saikorali tamkhui kapaiya atam ngasāngasakmilu. Manglārin shongza khangakuili kateokhamangla khangachon atam ngasāngasakmilu kaji hi ithumwui vang krush tungli thikhami Proho Jishu Khristawui ming singda vāvāla seihā kasāna. Amen. Bible hili ithumna khayang atam chitharan, shitkasangwui maramli tuizā 200, 200 verses kapihaida lei. Chieina seihā kasāwui maramli tuizā 500, 500 verses kapihaida leina. Kala lan pheisāwui maramli tuizā 2000, 2000 verses hi kapihaida leina. Chiwui kakhalatva Bible hina lan pheisā hi serious sālāk eina khui kajina wo. Lan hi ithumna khamathā kachungkha sākapai chithāda, kankhana kaphā ot kachungkha sākapai chithāda, kashi shongla, zakkashi shongla kachungkha sāpaihaokida. Kala thang kachida ithum mikumoli ngashik ngasakda khalei, ngalangzar ngasakda khalei, marakhali rot marat ngasakda khalei, tāngarok ngasakda khalei hili pheisāwui pangshap kachungkha zanghaokida Bible na pheisāwui maramli verses 2000, 2000 verses hi kapihaida khaleina. Arui ithum text pāshok kahai chili khayang atam chitharan, Jishu Khristana yaruili Manglā Katharawui maramli tamchitheisā jida. Ithumna atung chieina text pāshok kahai chi atung eina pāda kajang, Manglā Kathara, okathuili nana sākahai morei katonga pheomipaiya, kha Manglā Katharali kachipat kaji hiva mapheomipaimana kaji maramli tamchitheisā jida. Hi Vareshinao akha sāda serious sālāk kahai, theiphalungki kaji topic akhana wo. Kha ana hithāda serious sālāk kahai maramli tamchitheida leilaga, yaranaopa hina ngarokkhok eina ashee avāwui lan chi ashāmeiwui eina alila kateokha ngayarmi khavai Jishuli rāhāng kajina wo. China kachitheiva yaranaopa hi awui khangatokli lan, ashāvāwui lan chi ishāmeina khuithuiser akha kajipa chi machuklaga pamsā jina wo. Ojā akhana maths tamchitheida leilaga, katamnao akhana ngarokkhok eina, akhama kazing marorkhala ojā da ngahānsi jiakha maringphāmara da ojāla yang. Ithumna hili khayang atam chitharanla, Jishu Khrista chi kateokha ali irritate sākahai thāda theida leida. Yaranaopa hi awui khangatokli lan hi marnada zanghaokida, ashee shimwui, ashee ashāvāwui yer shimlui hi ashāmeimangna khuihaiakha kajiwui khangachee hina puitinghaokida, Jishuna tamchitheida khalei yarui chi alungli pamda leisālala, chi akha khamathā topic, kannalāk kahai maram tamchitheida leisālala, awui khangatokli mazangthu kaji. Awui khangatokliva lan kajipa hi zanghaokida, awui phaning khavāli. Kala ana yarui chili rākazangwui maramla, ashāmeiwui lan chi, ashāvāna mikahai lan chi, ashāmeiwui eina ali kateokha ngayarmi khavai Jishu Khristali pora da khavā ngasāhaokida, Jishu Khristana khamathā tui tamchitheida khalei chi mashāthu kajina wo. Ithum mirinlila hi shokpailāk kajina wo, kala shoklākda khaleina wo. Vareshinao sāda seihā sā kajida kapo hi zangshon kahaina wo. I khalattali ina struggle sāda khalei akhana. Varivarali seihā sāsa, ajava ningkashi seihā sāra dala seihā sāi. Varivara nana thānmikahai vang ningshihaira ko, ili ot chi ungshung ngasakkahai vang ningshihaira. Aja zimiksho langpong thānmikahai vang ningshihaira da ningkashi milaga, aruila thānmiluishitlu, aruila hithāda sāmiluishitlu da posangngaisā, posangngaisā jida. Thāda Varivarana iwui mirinli khi sāngasakngai khala, Varivarana ili sāngasakngai chi khikhala theikashap pangshap milu, kala chi sāshok kashap pangshap chi milu da po kaji mahutliva, Varivara i hi ningchānga, hipa hi khami milu sai da kapo hi ithum sāzālāk kajina wo. Thāda otpam akha ningchānghaokida, kala nawui scheme akha khuishok khavai leihaokida DC office li vālaga signature vākakhui thāda, approval signature DC li seal vāsākhangasak chithāda, ithumnala Varivarali vālaga iwui ningkachāngpa chi vāpokhui khavai sāzālāk kajina wo. Lan kaji hiva ithum kachungkha darkar sāi, katonga ningchānga. Lanli ningkachāng, lanli kakahao kaji hi maoreina da kahāng maning ko aja text hina. Kha pheisāli karamna kahai, ngamarna kahai, pheisāli Vare sākahai chili kahāngna. Yaranaopa hi kasai khayangakha lanli kha karamna kahai thāda theingasakda lei. Chiwui vang eina Jishuna ali condemn sākahaina. Kha ithumna pailāk eina yaranaopa hili yanglaga, nemlāk eina, tonlāk eina makhuithuihaipai jina wo. Khiwuivang khala jiakha yaranaopa hi khipāna thei, nathum, ithum, aja thotli i, na ngasāsāpai jina wo. Text hili khayang atam chitharan yaranaopa maram khangatei khikha mention masāhaida leimana, chieina a kaphā kashi khala ithum tarākha matheimana. Kha a hi kaphā mi sāsāpai da. Lanli karamhaowa sālala a hi Jishu Khristana tamchitheida khalei yarui chi alungli zangda lei da. Sākha yaranaopa hi aja church li ot sāda khalei i kathāla ngasāsāpai jina wo. Deacon board li zangda khalei ojā ngarāla ngasāsāpai jina wo. Women department, youth department wui executive li zangda khalei mila ngasāsāpai jina wo. Sunday kachida church li rākachingda khalei na i kathāla ngasāsāpai kajina. Jishu Khristana Mayarva hi wuklung theihaokida, kala lanli kahaona, lanli ngamarna kahai theihaokida, ali condemn sākahaina. Kala ithumna chānjam chili yangtāluisa, kashāngva hi heiwun kachungkha unghaoda tangda leida. Rimeikapta ithumna azing matāranglakha heiwun kachungkha khaung hi khipāna ungkhangasakda ithum machukrāna chila. Heiwun unga jiakha chi Varivarana ungkhangasakda. Varivarali ningshiran jina hi. Kha ava Varivarali ningshi hailāklaga heiwun kachungkha unghaokida, kali kazipsi khala da kuisā kapamna, a hi malung ringkahaina. Kala ana machuk, machuk, machuklaga, iwui chum hi pheitailaga hakkhamei semhaora kajina first machukshokda khalei. Ithum aja thot hiliva savings hi expand kasā, o chum haksang khangasakli kakai hi makhalei thāda thei chang. Kha atam chitharan, Jishu Khrista atam chiliva, hi masākhangayā otna da hāngda. Khiwuivang khala jiakha, athumwui atam chili akap akaila chungda maleithukida, lui kathā hila kahak mavārarmana jida. Chieina athumna vāda khalei lui hi, aramna khu china zāshap chithāda vā jina, vāngarok jina da hānga. Chieina ya, arui kashāngva hina sāda khalei, chum hi pheitālaga haksang ngasakda khalei hiva, Jihudiwui ain hi matung makānda sāda khaleina da hāngda. Ithumna Jihudiwui ainli khayang atam chitharan, athumna mā kahatli, tankuili leida khalei mā chi mahatmana jida. Kala mā kashao atamlila, māvam chi vamkhuilaga, kateokha nothākahai, ot tātungkahai mangakomkhuimana da hānga. Chi kachamnaobing vang, rameinaobing vang, makathukbing vang, athumna nothākhami khangachāna da hānga. Ithumna Ruth wui khararchanli phaningungsa. Ruth china kashāngva Boaz wui luili, athum nothākahai chi ana ngakomzata chang. Kha kashāngva hili, awui mong hi yangakha, khikhala mataimilaga katonga ana kazipkhuilaga, awui chum chili ngaziru taina, ana zārar kajila maning, ana unglamsangkahaina. Chieina aramli pamda khalei mibing hi, kaikha hi chotkahai, kashak kazā mangarinkida leikahaina. Chiwuivang eina Varivarana ali condemn sākahaina. Awui tui chila ithum Bible pāshok kahai Tangkhul tui eina chili lam thānlaina zanghaida leila. Awui khamatui tui chila, ina tarākha ngarānsanghaira. Heiwun kachungkha kazipsanghaira. Chieina ina imanglāli hāngra, leiyālāk eina pamlu, ringphālu, zālu, manglu da hāngda leida. I da machuk pamda khaleina. Chieina Varivarana awui ngarānda khalei, ana machukda khalei chi masāshokranglakha chithang ya, awui mangli rālaga, he mangkhama, achang ya nawui manglā ina khuisehaora da rāhāngda leida. Bible li, Varivarana mi khipākhali mangkhama da mahomana. Mipa himang hili, arui kashāngva himang hili mangkhama da ho jina. Lanli karamna ngamarna kahai vang eina. Thākha ithumwui okathuiwui ningrin shong eina mangkhama kaji hi khipāli hoda, mangkhama hi khipāda. Aja text athishurdava lanli karamna kahai mili mangkhama hoda lei. Kha, thāda obvious sālāk kahai mangkhama chi kathāda hāngsi. Atungshong yangkālaga machor khamachor mi, ili tāror chi theitheilaga machor khamachor mili mangkhama da hopai. Thingrong, ina pamda khalei thingphang chi, i khalattana katu, tektālaga tāngapora, sāzira kaji theilaga, tuda khalei mi chiliva mangkhama da hopaida lei yang. Kha hi tākam eina, arui ithumna hāngda khalei mi khani hi tākam eina, Varivarana kashāngva hilila mangkhama hoda khaleina. Lanli kakharam, lanli khangamar kaji mi hiva, ichichā khalatta vāngaphokta vākongli thihaowa kaji chānjam leida. Africa li, athumna nayong hi kathāda tukhui khala jiakha, Discovery Channel thāli khayangla kathei samphanga. Ham ramshongwui sināpun kathā mong chang, akhamor chi teo, alung azing kahak. Ham akha chili, nayong ningchāngmeithui chi athei chi sangmi kahaina alungli. Heinao thei jihaosa chang. Heinao thei sangmi kahaina. Then nayongpa eina rālaga akhamor chi, hamwui akhamor zangkhavai chiva, teo makhong chiva, chieina apāng hi zangshap. Rālaga apāng chi thar zanglaga athei chi zangsingkhui jina. Ara athei chi singkhuiakha makhuishokluipai lei hi hānghaida chang. Ana khuishokra jiakha athei chihoilaga apāngmang khuishokpai jina. Kha ana athei chili ningchāngnaokida, ngamarnaokida, chi khuishokkhavai sākapam chili, sākharingpa china rālaga ali pailāk eina rātukhuihaowa. Hi kasai khayangakha manungngai chila, heinao theinao chili sei chihorla sei da machuka. Kha chi heinao thei maningla sinā atang sāsāsi jiakha thāmrao. Ithum mikumo mirinlila hi shokzālāk, shokpailākda khaleina wa. Lan chili singtitaida katharan chihosikhala makathei atam chitharan, kala kashi china rāngarorhaida kala kashi shokkahai, ithumna kachungkha makathei makashā maningmana. Bible li Lot chi apreiva khararchan chi ithum phaningungdala, awui lan shikeili mamalaikharar eina, ana ngareiungda awui manglā shimānhaowa. Chānjam hina, khararchan hina hāngda khalei hiva, lan khangatang saving kasā hi mamayāmana kaji maning ko. Lan ngatang kathei, saving sākathei kaji hiva Varivarana khami talent akha ko. Hiva Varivarana mikahai gift akhana da. Kha lanli akachang sāthuikahai pali hāngda khaleina wo. Achon thang mamangwui thuikahai Sunday shong chili, Chennai vashi kashang chili, Ojā Victor li hunkha, Ojā Shishimli ngaso kapam chili ana hāngda. Ai, thāda, okathuili mirin kharing hiva, ringphāda okthui theisa, da ana hānga. Ithum mikumo saikora, nawui ot ngateisālapai, iwui ot pam ngateisālapai. Ithum saikora okathuili kharā hili Varivarawui ming tekmatei khavai da chiho kharāna. Chili nawui ot ngarun ngateisālapai, iwui ot ngarun ngateisālapai. Kala ithumna hili pamlaga ot sāda khalei hi, company li ot sāzatda khalei, lan ngatang zatda khalei saikora hiva, okathuili na rā okthuilaga, Varivarawui ming tekmatei khavai kasā chili mapung phāmei khavai vang da ngatangda khalei sāra. Chieina nana ot sāzatda khalei china, lan ngatang zatda khalei china, nali maringphāngasakda leiakha, chili kannā maleimara da Ojāna hānga. Mashunglāka. Ithum mirinli lan khangatang china, nawui ot kasā china nali maringphāngasakda leiakha, chili kankhana kala katong kazāva tarākha maleisāmara da khui. Bible na saving kasā hi, kala business kasā hila mayādala. Ithumna kasā yangakha Solomon anga hi business sātheilāk kahai awungana jida. Joseph nala Egypt li pamda leilaga, zingkum shiniwui heiwun chi kazipsangdala. Thāda hi kaphāna, kachangkhatva lan ngatang kathei, lan kazip kathei hi kaphāva kaphāna wo. Augustine na tamchithei kahai akha lei thāda. Varivarana nawui mirinli, iwui mirinli, khani mihai jida. Khareva hina mikumo, na iwui mirinli shimkhur, ramnao, khongnainao, chang, leikashinao, apreiva agahara, hi mihai jina wo. Kakhane pali lan hi miya jida. Khareva mikumo hiva leishi khavai, leishingarok khavai, sheba sāngarok khavai khamina. Kakhane lan hiva shichin khavai khamina. Kala Augustine na tamkachithei athishurda morei kaji hi ithum mirinli kathāda rāzanghao khala jiakha, hāngda khalei khani hi shichin nguikahai, mashong chida shinkahai atam chitharan morei kaji hi rāya da hānga. Na ina lan pali leishi thuihao, mikumo pali shichin thuihao kaji atam chitharan morei kaji rāshunga da hānga. Ithum nganuilaga chānjam akha leidala. Nawuili haiakha mamayāsang, kha nana mili ngalonakha mayākasang kaji khikhala da ithum question ngahānrokdala. Hiva ringkaphā kala khamathān hina. Example li, na otpamli, nawui otpamli promotion samphanghaolu. Nawui ringkaphā chi mili share masāla, namang pamhaiakha ringkaphā chi namangli tanghaodala. Kha nana ngasotnaobingli hānglaga, nathum celebrate sākhangarum atam chitharan ringkaphā chi chungsangmeidala. Maningmala? Birthday rā chieina, Varivarali ningkashi mida seihā sāda namang pamhaipaidala. Kha aja iwui birthday kho, ngasotnaobing rālu, phazāngarumsa, Vareli ningshirumsa da kahāng atam chitharan, ngasotnao akha rākha nawui ringkaphā chi khani sāthuihao, kathum rākha kathum sāthuihao da chungmei mamanda, ringkaphā hi ngalonakha chungmeidala. Ithum mirinli ngalon khangarok kaji hi leiakha, leikashila chungmei, kala manglārinla mataisangmei da hāngda. Zingkum 12 shikha mamangli America li research akha kasā chiwui athishurda, lan hila arui hāngda khalei ringkaphā khamathān chithāda ngalon ngarokakha, nawui lan chi mataikasang mang machila, khupan rampan rinla, yarui rinla, haksang, mataisang, mathāsangmei da hānga. Ithumwui lan kaji hiva okathui hili tanghaowa kajina. Arui Vivek Nagar tangvashina laa kasā chila zangdala, hunkharā okathui hili katongkha nothā sāraora da laa sāda leidala. Chānjam hiwui khanaowa shongli, akatang shongli Jesu Khristana yaruibingli khangahān sāda leida. Varivarana kashānga mangkhamapāwui manglā chi chithang ngayā khuithuihaiakha, awui lan chi khipāwui sārakhala da question sāda leida. Lan chiva makhuivāpaimana. Nothāhaoki kajina. Chieina ithumna theiki kajiva, lan hina, pheisā hina ithum mirinli control masāngasak phalungmarali. Ithumna lan chili control sāda leilakha eina tangda chi phākhavaina, khamathā ot sākhavaina. Khamathā kachungkha sāpai. Kha lan china ithum mirinli control sākahai atam chitharan, chili ithum mariphaowa jida. Kala lanli maripkahai atam chitharan chili zakkashi, kachot kachāng, phukhangapa hi rāshoka da hānga. Yaronnaopa chili Jishuna kahāng chithāda, mikumo akhawui mirin hiva, nana lan kachungkha kazipsang kahai chili khalei maningmana da kahāng thāda, aja nana ina darkar sāda khalei chiva lan chi maningmana wa. Lanna darkar sā kho, kha china important sāmeikap kaji maningmana. Aja na ina darkar sāda khalei hiva Varivara, ithumwui Varivara china kajina wa. Ithum aja khipāli yanglaga okthuida lei? Khipā ithumwui Proho, khipā ngasāda lei? Aja nawui Proho hi nawui lan, nawui pheisā chi ngasāda leila? Ithum machukyangsa. Jishu Khristana otphun kharei kaphungbing, iwuili rālu, rāngasāmkhuilu da hāngda. Jishuna iwuili rālu, rāngasāmkhuilu kaji ajala ithumli hāngda khaleina. Amen.